Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькун иворъёсын. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв тун Москваын ужаз. Со улсын Удмурт Элькун но «Росагролизинг» акционер огазеяськонэн валче ужан сярысь тупанкыл гожтэмын. Со я гурт удысын тыршись ужбергатӥсьёслы но гурт предприятиослы техникаен парксэс выльдыны, ю-тысь куасьтон, скал кыскон, пудо сюдон но мукет тӥрлыкъёс басьтыны юрттэт луоз. Вераны кулэ, Удмуртия та огазеяськонэн огкылысь ужа ни 2000-тӥ аръёслэн кутсконысенызы. Со улсын элькунысьтымы 150-лэсь уно гурт возёсъёс техниказэс выльдыны быгатӥзы. Кунамы коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс кылдэмен, али гожтэм тупанкыл гурт предприятиос понна пайдалыкен берытскоз. Гуртоос вужмем техниказэс выльёсыныз воштыны быгатозы. Кун Кенешысь агропром огъетъя музъем кусыпъёсъя но инкуазез утёнъя ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Владимир Варламов гуртын ваньбур поттӥсьёсты страховать карон ужпумъёсъя кенешон ортчытӥз. Вераськон мынэ федерал катъёсы воштонъёс пыртон сярысь. Гурт предприятиослэн кивалтӥсьёссы верамъя, нырысь ик рос-прос пусъёно, мае лыдъяно страховой учырен. Страхованиен вырись котькуд фирмалэн али аслаз куронъёсыз, соослы капчигес учырез страховой луисьтэмен лыдъяны. Озьы гуртоос ыштонъёссэс берыктыны ӵемысь шугъясько. Югдурез тупатыны луоз утетъя ваньмызлы огкадь правилоос кылдытыса. Со сяна, Владимир Варламов утетъя компаниосын кун аккредитация ортчытъяны ӵектӥз. Пумиськонын страховой учырлы дунъет сётон ужпумез но ӝутӥзы. Депутатлэн чакламезъя, сое ортчытъяны кулэ федерал инлыкен кун огазеяськон. Со ужез быдэсъяны быгатысал кылсярысь Россельхознадзор. Йӧл поттон удыс Удмуртиысь гуртоос понна туннэ валтӥсез. Со калыклы уж но коньдон сётэ. Туннэ Элькун тӧро кивалтӥсьёс но гуртоос азе но выль ужпум пуктэ. 2020-тӥ арын шаермы 1 миллион тонна йӧл поттыны кулэ. Кӧня коньдон, дыр но кужым кулэ луоз меда та малпанэз улонэ пыӵатыны, тодӥз Роман Вагинов. Элькун тӧроен пуктэм ужпумез быдэстон понна вить ар ӵоже йӧл поттон удысэз 30 процентлы кужмоятоно. Со понна кулэ луоз выль фермаос ӝутыны, пудолэсь лыдзэ но ӟечлыксэ будэтыны. Та уж ик юрттоз гуртъёсты ӝутыны, угось кулэ луозы ужасьёс. Пудо сиён уз тырмы, выльысь гыриськозы куштӥськем музъемъёс но, шуо ӧнерчиос. Ми та миллион программаен кык задача лэсьтӥськом. Ну, шуом, самый главный задача со продукт, кудӥз ке сётэ хозяйствоослы коньдон. А кыкетӥез, значит, задача со, ну, шуом, общероссийской задачаез решать каре. Малы ке шуоно, ещё раз верасько, странаын йӧл уг окмы. Тырмисьтэм люкетсэ палэнысь ваёно луэ, шуо ӧнерчиос. Программалы луыса, Россия рынокын ас интызэ паськытатыны быгатоз элькунмы но. Туннэ асьме дорын лэсьтэм продукция 60 пала улосъёсы вуэ ни. Но вань та ужъёсты азинтон понна кулэ егит ӧнерчиос. Ужась киос гурт удысын уг тырмо. «Путь Ильича» эштосын та юанъёсты ас сямен сэртто-пертчо. Со ласянь милям умой пуктэмын, тани пиналъёс лыкто ке, доярка, тракторист, милям вань музъеммы соослы. Соослы ужаны кулэ 10 ар, соос пока ужало, лэсьтӥсько, сэре мылкыдзы озьы ик кыле, татын татчы ик кылё асьме дорамы ужаны. Тани трос ини пиналъёс лыктӥзы, соослы участок сётӥзы ни, корка лэсьтӥськыны каллен кутско. Матысь вить ар ӵоже йӧл поттон удысэз та эштосын ӵапак 30 процентлы будэтыны ӧдъяло, али тани выль ферма ӝуто. Со туала технологиосты но куронъёсты чакласа лэсьтӥське ни. Нуналлы быдэ вуыло пӧртэм пумо эскерись организациос. Соос туннэ 30-лэсь ятыр, ӵемысь ужаны но люкето, шуэ эштослэн кивалтӥсь. Самой шугез тани, мон 10 ар ужасько ни ведь, «Путь Ильичаын» директор луыса. Самой шугез мынам ужам та, вот та контролирующий организация. Война, быдэс, умой-мой война мынэ. Ужась калыкен, тани ужась предприятиосын, сельское хозяйствоын, шуом, и со контролирующий организациосын. Мукетыз сюлмаськытӥсь ужпум — пунэмъёс. Соос туннэ туж дуноесь. Элькун тӧроен пуктэм ужпумез быдэстон понна кулэ луоз 10 миллиард манетлэсь ятыр инвестициос. Но банкъёсын азьвыл но ужаны секыт вал, нош туннэ чылкак уг луы ни, шуэ эштослэн кивалтӥсь. Лэсьтэ вал тае кредит басьтыса ведь. Аслэсьтыд коньдондэ сёт ужасьёслы, зарплата мед басьтозы, умойгес машина мед басьтозы адямиос, корка мед пуктозы деревняын, гуртын улӥсь ужасьёс, капчигес улонзы мед луоз соослэн, сёт вал зарплатаен со уксёез. А корпустэ лэсьты кредит басьтыса уксёен, коньдонэн, кредитной уксёен. Но кредитэз 25 процентэн сёто. 25 процент сое берыктыны кулэ ке, малпаськиськод но, нормальной адями басьтыны уг быгаты сыӵе кредитъёсты. Озьы ке но, юрттэт дыраз но тырмыт вуоз, оско гуртоос. Россиысь гурт ужъёсъя министр Александр Ткачёв но ивортӥз ни: туэ йӧл поттӥсь возёсъёслы уксёен юрттэт кык поллы йылтэмын луоз. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Табышсы сярысь ивортымтэ депутатъёс мандатсэс ыштыны быгатозы. Сыӵе воштонъёс пыртыны чаклало Кун Кенешысь депутатъёс. Со сярысь ивортӥз Удмурт парламентлэн тӧроез Владимир Невоструев. Табышсы сярысь ивортымтэ депутатъёсты кыл кутытон пумысен кылем арын ик вераськонъёс кутскизы ни. Туэ та ужпум борды ар кутсконысен ик рос-прос басьтӥсько. Вуоно сессиын ини ньыль катъёсы воштонъёс пыртыны чакламын. Соосъя табышсы сярысь ивортон лэсьтымтэ депутатъёс мандатэнызы люкиськоно луозы. Элькун коньдэт чотын лэсьтӥськон радлыкын 2016-тӥ арын бадӟымгес саклык висъяськоз азьвыл пуктыны кутскем но быдэстымтэ объектъёсты вуттонлы. Соос пӧлын Пичи Пурга ёросысь Шорын Юри гуртысь школа-сад. Сое пуктыны кутскизы 2013-тӥ арын, кылем арын усьтыны кулэ вал. Журналистъёсын пумиськылыкуз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев оскытӥз: Шорын Юриын корка пырон туэ луоз. Со сяна, таиз арысен Удмуртия школаосты пуктонъя федерал программае пыриськоз. Со улсын нырысетӥез дышетсконни ӝутэмын луоз Ижкарысь выль Столичный микрорайонын. Отчы 1000 нылпиос ветлыны быгатозы. Азьланяз федерал коньдэтысь 25 миллиард манет басьтыны чакламын. Вань пиналъёс одӥг сменаын дышетскыны мед быгатозы шуыса, шаерамы 46 выль школа пуктыны но сое сомындазэ ик выльдыны кулэ. Федерациысь коньдон вуиз ке, лэсьтӥськонэ уксё висъялоз элькун но. Муниципал квартираосты ас ваньбуретэ дун тырытэк басьтон йылпумъяськон пала матэктэ. Дунтэк приватизация лэсьтыны 1-тӥ южтолэзёзь гинэ луэ. Нош ӧнерчиос верамъя, ас ваньбуретэ гожтымтэ улонниос трос на. Росреестрлэн Удмурт Элькунъя управлениез ивортэмъя, дунтэк приватизация лэсьтон сярысь пуктэт потэм дырысен 90 000 котыр улосчиосмы сыӵе луонлыкез ужазы кутӥзы. Отысь ӝыныез 2009-тӥ, 10-тӥ аръёсы ик. Приватизация угось 2010-тӥ арын йылпумъяськыны кулэ вал. Но Кун Дума сое ялан азьланьтылӥз. Соин валче калык но буйгатскиз. Али но депутатъёс программаез эшшо одӥг арлы кузьымытыны ӵекто. Солы пумит луэ кивалтэт. Калыклэн луонлыкез вань на матысь толэзь ӵоже улон юртсэ ас ваньбуретаз дунтэк выжтыны. Кылем арын элькунамы вуын 71 мурт бырыны шедиз. Валлярын сярысь лыдпус ӧжытгес, но быдэ вуымтэос бырон учыръёс йылӥзы. Пичи пыжъёсъя кун инспекция ивортэмъя, нылпиос ӵемысь выйыны шедё уяны быгатымтэенызы но анай-атайёссы чакламтэен. Улон возьматэ, адями выйон учыръёс луыло чакламтэ интыосын пыласькон дыръя. Пляжъёсын берло аръёсы одӥг шудтэм учыр но ӧй вал. Отын вуын шуге-леке шедемъёслы спасательёс вакытаз юрттэт сётыны быгато. Озьы ик шудтэм учыръёс луыло бер-сӥзьыл чорыгасьёс пӧлын. Соку йӧ векчи луэ на, нош соос дӥсьтыса йӧ вылэ пото. Кылем арын таксистъёслы калыкез нуон-ваёнъя куронъёсты тӥямзы понна 420 сюрс манет штрафъёс юнматэмын. Ар ӵоже 20-лэсь уно эскеронъёс радъямын. Таксистъёслэсь катрадлыкез быдэсъямзэс эскеронъёс туэ но азьланьтӥськозы. Угось тросэз регистрацитэк ужало, мукетъёсызлэн ужаны луонлык сётӥсь ужкагазъёссы ӧвӧл. Озьы ик автомобиль бордазы таксилэн тодметъёсыз пусйымтэ. Кун автоинспекторъёсын ӵош рейдъёсы пыриськозы транспортъя министерствоысь ӧнерчиос, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Соос кат тӥясьёсты шараяны юрттозы. Кинолэн арезлы узыр ужан радлык кылдытӥз Пичи Пурга ёрос музей. Ӝоген отын Улын Юри гуртэ экскурсиосын маршрут усьтӥськоз. Ӵапак та гуртын 1929-тӥ арын нырысетӥез удмурт фильм пуктэмын вал, «Куаратэм» фильм. «Соперница» кинолентаын геройёс Улын Юри гуртын улӥсьёс. Удмуртиез кино кылдытӥсь улосэн лыдъяны уг луы ке но, кинолэсь чылкак кыдёкын но шонертэм луоз шуыны. Шаерамы та удысын тыршисьёс вань. Соослэн ужъёссы пӧртэм конкурсъёсын вылӥ интыос басьтыло. Шаерамы кылдытэмын вал «Соперница» кинофильм, собере «Тень Алангасара», со сяна берло аръёсы удмурт кылын кинофильмъёс потӥзы. Оло, та удысын азьланьын но выль ужъёс кылдозы, оско ӧнерчиос. Нош кинолэн арез улсын ужан радлык тодмо ни. Классической кинофильмъёсыз, кудъёсыз ке асьме Советский Союзын, Россиын кылдытэмын вал, соос нокытчы ӧз ыше, соос туннэ но асьмелы актуальной йӧто, соос мылокыдоесь, тунсыкоесь, интересноесь, соин ик со классической киноосыз тодэ вайыса, мон малпасько, выль российской кинолы, кудъёсыз ке азьло сямен ик калык пушкын сыӵе востребованной луоз шуыса, со сярысь нырысь ик вераськем потэ вал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Учке милемыз ӝытазе. Ӟеч луэ.